Cacat ya kecing penkre ya kecing ya seng samla kasi jantia profesional sinot deng kabaning kong kaban salong ruah kalai tarik ulber terhadu kasan tarik ulber mentahi usnem hapo penusla jong kadong flangslan ya kan kecing ya seng lo ong bakadai kasin kabaning kong ban penlong ha kabala piano ya kasinot mingi sya kasinot deng na markat kum kecing ya roya parum para jong kipai dunget jong kapalang presbyterian la ban long ru kecing men kapakrau kikun ka presbyteri pat distrik bakin saya kendulang ban pentulun ya kakam utrai kepada yang kerhai Habayo apa keren badi pastor in charge jong kapalang penusla presbyterian i Welkin Kongstin ila penpau ya kecing sukmen kapakrau ya kecing yo pediang ya kini kecing ya sang sinot kabalong ru kecing kerkuba ya kikun kapalang bat kibadon ru hapo kani kasinon hang nila ban yo i kesamla kapalang presbyterian penusla bakila Trishtom Shidhem namar kecing ya seng kan salong noisien hakini kesingi kebansawan Oi kaba lengkong hina kaliang jungi kabalang ni aingu yo belai buladan ringkat bat balai alam yangi bada gajing senai jung u ni lala ban pen kre ya gajing pediang jungi ya gajing sing samla sinot hapo kabalang jungi hapenusla bat kum kabalang hi pada kawei ngidap da gajing kemen kabakrau namar bagani kadi kasien kaban lengkong kabangin yo ban pediang ya gajing sing samla sinot bat kadairu kecil sing samla sinot ke Bandingkong jong ke KJP provisional sinot pedeng di nomor kata ki parabange hi baro po kabalang bat ki rempeying hi po jong kabalang jongi ki dap da ke jing kemen banyak ban pedeng ya kini kecil sing sinot kamtam ha kabangin yo ya kaban pedeng ya kin men ki para ki bai jongi ki bawan ki presbyteri bapher kapangin ya syam lang ya kenduk lang akan ika balang ka jongi hang ni hapun sla dengingit skem ba kumba ublai ula ya lam yangi ringkat ba kicing pen kre ke bangingi pen kre nadu bangi tim bakani ka sing samla sinot kan wan ka balang jongi hadu menta ka pen kre jongi kadang beteng ingit skem ba da ka snai ka jong blai ke baro kin ya bet kin long ke berenti at kamtam maka ka bang ngingi le hi kalong nakabanta kaburam jong blay ang gatay